Ohin labele haluha mós atu temi katak ida tan momentu ne'ebé triste tebetebes, ho amu Padre Domingos Soares, Padre Maubere, Amu Du, ne'ebé husik mundu ida-ne'e. Ha'u koñese di'ak amu ne'e. Durante tinan sira-nia laran ne'e, dezenvolve amizade, besik malu, diálogu loroloron, permanente, durante tinan lubuk ida. Ha'u lembra mensajen sira nia haruka beibeik ba ha'u. Mensajen ne'ebé atu fó kbiit ba misaun públika i para serví povu. Ha'u hanoin mós nafatin nia esforsu, halo apelu liuhosi WhatsApp, bolu ha'u-nia atensaun ba realidade ne'ebé povu moris. Sira ne'ebé frájil, sira ne'ebé kiak, sira ne'ebé moras, sira ne'ebé dook hosi sosiedade, sira ne'ebé terus iha silénsiu. Nia halo parte, Amu Du halo parte prosesu ne'ebé hahú iha Portugal, hosi instrusaun hosi maun boot líder Xanana Gusmão para organiza kongresu, konvensaun iha 1998, ne'ebé hametin unidade i reafirma ita-nia luta ba autodeterminasaun. Ohin, hanoin fila fali nia memória, ita halo kompromisu dala ida tan haklean valores ne'ebé nia moris i luta. Amu Du, ó descansa em paz, hamutuk ho Aman Eternu, ó hadomi tebetebes ó-nia povu.